Dêrsîma ku her çar demsalên salê we bi dewlemendiyên xwe yên cur be cur pêşwazî dike, herî zêde jî bi xwezaya ku wekî perçeyê bihuştê ye li erdîngariya xwe tê nasîn. Bi çem û robarên ku avên wan sar, bi çiyayên xwe yên asê, bi dar û daristanên xwe yên bêmînak, di nav bajarên Kurdistanê de xwe di cihekê girîng e. Bi taybetî dema demsal zivistan be, her deverên Dêrsimê yên ku rengê spî li xwe dikin, bi dîmenên ku ji xwezayê de afirin, serdêrên xwe mat dihêlin. Berfa ku bi şev û rojan xwe ji esîmanan davêje hembêza Dêrsimê, ji wê demê heya xatirxwastina zivistanê dibe yek ji mêvanê herî rêzdar ê herêmê. Çiyayên Dêrsimê yên ku herî pêş bi berfêra hevdû hembêz dikin, niha ximla spî li xwe kirine. Di serîda Munzûr, tevî çem û robarên Dêrsimê piştî ku bi kelocaneke mezin hatina payîzê pêşwazî kirin, niha bi berfê re bêhtir bicoşbûne. Ava ku ji çeman diherike, herçend her demsalan sar be jî, sermaya zivistanê wê bêhtir sar dike. Herçend bi zivistanê û hatina berfêra xwezaya Dêrsimê xweşiktir bibe jî, wekî her deveran, zehmetiyên demsala zivistanê jî li vir bi awayekî tund xwe nîşan dide. Herçend ji ber germahiya gerdûnî, zivistan ne wek ên berê dijwar bin jî, em nikarin bêjin ku zehmetî kêm dibe. Zimistan tadı voruzaf var na. Çetini veren o. Di 20 metre voru var na. Millet ita işte zorluğu zafandı no. Mal duvar işte oku berdane raya dayne tedi masermana. Serbanın bu hiyona bu belona erdemi vora ha. İşte yine başka rayma kapane. Zeyran dördüz için o. Sıkıntı zafı. Soba vesneyimi kolyona kemi gelmişti. O ki birini de defa zemedini işte serdere dorayı. Nitar işte çarpont hatta ses asmi ben o yani usar havası yana var bağlı tani. Çünkü eğer germ ben olsa rüdarına olsa çarpont asmi vuramayız da. 5 metre, 6 metre, 7 metre, 9 metre var yani. Milleti kertugum pe toğungana berden rızını bananla. Toğungun bar kerdin var, banon sera berden rızını okunsa, berde kente rızını. Kar û barê ku her demsalê dewam dike, divê demsala dijwar da jî didome. Lewre jiyan berdewam dike. û divê ji bo vê jî ked û pêdiviyên ku zivistan dixwaze jî bicihbên. Lê di mehên zivistanê de li gorî mehên bihar û havînê bêhtir dem heye ku şêniyên gund li qehwexaneyan an jî li civatan bicivin, sohbetên germ bikin.
Bırak var ki varana ma bey mepis. Ne vecim teberu. Hatta sen ya soy ma Kur'an oku. Mal oku çiğ oku dayımızı. Yemi çiğ oku çay oku simemi. Soy mu kaya tane khatan oku kay kemi. Khatana vecinim yemi. Anza mal oku sekemi. Mal oku bey ma oku dayımı. Ama tengi zafa. Tengi zafa. Sesas mi millet mi gurnu. Khore gurnu zimistan idare hukkanı khore. Xwezaya Dêrsimê ya ku her perçeyên wê wek wêneyeke bi baldarî hatiye xêzkirin derdikeve pêşberî me, ji gelek malbatên zindiyan ra hembêza xwe vekiriye. Ne tenê ji bo mirovahiyê re, di heman demê de bi dehan cureyên ajal û nebatan jî şêniyên vê xwezaya dewlemendin. Wek mînak, cemê mûzûrê û çavkaniyên avê yên ku li Dêrsimê navdarin, li gel xuşikbûnên xwe yên xwezayî ji bo ekosîstema herêmê gelek girîng in. Em dikarin bêjin ku bi dehan çavkaniyên avê yên wekî gol, robar û çem li Dêrsimê hene. Ya ku herî navdarê jî wekî hûn jî dizanin cemê mûzûrê ye. Ovacığı gözeler esni. Tane deva ovacı yani kaza ovacı çıkara tane düro 10 kilometre sen zonu. Tane zira düro ve de koy dero. Uza tabi vani çevre çime esto yani mündem orada ama bayağı çime esto uza o vejina. Millet tabi uza narik uza fabrika kardara uzara o muzur tabi Avrupa'da en kaliteli o vakı. Kaliteli o taylıklarda. Yani inşallah şifa bana. Yani mavazemeke Karşı ova dersin ne beni? Muzur baba payız millet dere yonu sana kurban onu yonu işte yonu ta yeni ibadet gene ta yeni fethelini koru veneni. Zimistan ra kapanı diye kiçin yonu kora. Kale Muzur Baba ikenasa Muzur Baba yardım millet kuru. Eğer cömertliğe koyastasa milleti yardım kuru. Hat hükümetra kay yardım şunu rahman ne beni ya. Hardi dersim hardo devreso. Vrünün ama vato ki hard devreso. Yani ma her çiğo harda mıseme. Her çiğo harda cemi. Beni kume zareyi hardi. Hardi dersim hen devreso ki konde evliyayna dersim nahar serameşi. Yine zon evhara, itikat evhara, Arak sare hora yine hu idare kerdene. Hardi dersim zof zoro. Tutur zoro. Zumustu zof çetino. Çık esmer kıstede mesela Dimetre necdi vora vora. Koura onca hiremetre vora esta. Ora evvel sara hotinede sara şeştinede onca hiremetre vora vora. Verta vorada her çede çevres pondas malı hurdi bir en azından her çede desine necdini doğru bir her çede en azı des nüfus bir des nüfusa necdik millet bir her çede millet ama poştayı malya i doğrura geçim o kerdene harde dersim Çiçeğe harda dersim ayonu, havaya dersim,
Kovun edersin. Mesela niye ki mali pefsk vana, hesu vana, efvergu vana, her şey var. Zaranzura yani her cehu cennet yok Dersim'de. Bi taybetî di derbarê robarên avê yên ku wekî gözeler li Dêrsimê tên binavkirin, gelek gotinên ku xuşukbûnên wan vedibêje hene. Ev gotin roj hatiye bûne çîrok, ketiye jiyana Dêrsimyan. İçmeyi mundur evu çoban viyoza yani pesekerdan havayı veren o çoban viyoza ağayla çobanın karda ovacığı ağa şu hac ondan sonra ağay heun diyor vato keşke vato işte hevla bir yenim hevla bu yerden ağaçta muzur tabi muzurik bir ayan muzurik hanım ağayla vanı ki ağa vanı mira vanı hevla vazonu heunde mira hevla poz ezdiri ben tabi cine ağayık vanı ki ya herhalde iştani hevla vazta iştana muzur hevla vazta ezdir hevla pozunu yani vatana tabi verenine akziri hevla pozunu tabi her şey kelamete hakka yani ma inma ben azima ben yani kelamete hakra yana tabi sırrı hakra kelamete hakra o ahevla benu haşte dano ve ağay o. Dan ağay o cerun arayonu. Yani tabi onca emir hakla yonu tabi. Eki yonu ağa hacra yonu cerun arayonu muzur yonu ovacığı. Millet piro vara ağay sonu ki vazı yani hayli vanı tırın kama falan. Ağa vanı ki sıma vanı vara mimiri vanı şehri vanı vara muzur şehri vanı. Keramete muzur dera vanı. Keramete muzir derste vano, medeniye vano. Sıkı vana hevleyi vano, keramete arda ve damı vano hajde verda. Muzirik o zaman mal ditto, site mal bureste viyo, yani vaten hana. Çudurka millet piro vozona ke şiro yani deste muzir, şiro ile muzir vozdano o sit buresta çarçmeno, buresta ke çarçmeno, o sit ke gunova koyturo, uzara tımey veji, tımey o veji. Yani kelimet ve o muzur uza sır benu sonu. Kê dizane dibe ku gelek çîrokên din jî hebin, lê niha em ê we ji vê çîrokê bibin dewlemendiyeke xwezayî yadin, zinarên ku digirîn. Li Dêrsimê ev zinarên ku gelek dîmenên xweş derdixin holê her demsalan bihêsirin. Ava ku li ser wan va diherike bûye sedem ku vê navê bigirin. Lê di zivistanê da hêsirên wan ên ku diqerisin bi rengê spî û şiklê ku diafirîne mirovan mat dihêle.
را پول موریه سرو قایه که بروینی درهن وان هرسو کنه وار وزا قایه است دروان هرسو کنه وار هرسون قایه وانی زرا yani هرسون اسمو وانی tabi amnun daha rındako yani tabi amnun usaryano usu kone hirayı o zaman uza o uzay ve ağlayan kayalar. Yani bana ayrılan kaya kemane keştira yeni yani o zarayana tabii ki amnan daha rındako sumustuk uza tabii vore demet giredano daha ben o rındak buraya baktık. Xweşikbûn û dewlemendiya xwezaya Dêrsimê bandor li bawerî û çanda wê jî dike. Pircûreya li xwezayê wek pirçandî û pirbaweriya Dêrsimê derdikeve pêşberî me. Ziyaretgeha Munzur Baba wekî her demsalan di zivistanê de jî ji hêvî û taybetiya xwe tu tiştan kêm nake û yek ji nêrxa herî girîng e. Cenab-ı Hak arındekinde aramahuda o kaynakto kurutmuş mekerene. Sero barajuma verazene. Nikatsı fayda barajuma reyasto. Zenginiyene verazene beni elektriğe o beni kullanmışkeni devletlere pernuhçeni. Yani fayda o dersim için hardı dersim için o sakene kaynağı numara çıkar vezene öyle. Yani honda hardama yani honda hardı dersim Honda dev dersim kötü bir nava demin. Yani çi fayda omari biyo ki. Hiç fayda yok mari şunu. Ma vazem ki peskara o dersim meveni, peskara harde dersim meveni, peskara ocağını dersim meveni, peskara milleti dersim meveni. Hatta ne kadar tutur hen ama meyda hak tutur kendo arındaki ne o canlı ne o milleti ora yani milleti dersime hen bu manına. Yani sadece muzur diyeyim yani muzur tabii ki hiremeti voru varana ama baskeni vani muzur hiremeti zumustu voru varana amnunik her sabanu gül çiçek yani tabii ki amnun ayrı gerek olsa şöyle bir yönü gusarik ayrı şöyle bir yönü yani vakti çiçek kerdira yani sadece muzur değil o pedikesta mesela o plomoriye kesta yani her za ayrı ayrındaki Mavazemeke şehri her zara bir fetheli insan. Bivini tabii ki tede vinderene ev hefto ev asımı yani amnun tabii zumustu zoru. Su tede ne bilmiyorum ama amnun bir yeri mesela tede çadırı kurmuş kere tede vinderi tede uza yani ve kerene tatil bir kerene maya vazeme millet amara. Yani o hatta ki tohum mevününü çimene hora iman ne banu yani o gerek bir vino tede bir fetheliyor ki bu zorlarında kena uzay efendim rındekine uzay, ova uzay, mesela canlına uzay, seguna uzay gerek olsa pek bir fethediyor ki rındekin bir vinöne. Her geliyên vê xwezaya ku ji serderên xwe ra demên ku qet nayên ji bîrkirinin di de jiyankirin, mixabin îro bi xetereya projeyên wekî bendav û hesan ra rû bi rûman e.
هرچند لبر خو بده جی هر پروژین کو دکوین مریته هر کو دچه خوزایا دیرسیمه بر بتونبونه وده به. لی دیسا جی خوزایا دیرسیمه لبر خود ده. لی او یک جنبسه. پاراستنا و خوزایا دولمند هری زیده جی پیورا ممرو واهیه.